Við náttúrulega erum ekki að sitja niður skot og þetta er dálítið þröngt hjá okkur það er ná að hérna, spila hörku vörðan í lokin og loka leiðum og við kannski ferum mitt aldrei dripp en það oft svona í, þegar ég svona baróttu leikur sem þessum að þá þarf einn, tvo, þrista til þess að geta opnað þess vörðina og það vantaði hjá okkur aðeins að setja að sitja þristan og fá það á svona fríja hérna, þetta var gríðalegu baróttu leikur og hefði raun geta endað hvora með sem var og hérna, stelpunnar að mínum að þið börðust svakalega vel í þessu leik og börnin var frábær má segja allan leikinn og fengum aðeins á okkur daldi mikið á körfum í byrjum þriðarleikum en að öðru leitir var stóð upp úr gríðarlega góðu varnarleikur í leikum Þannig að þetta verkefni búið en það frekar stuðbóttan allt kannski með möguleikuna hérna, hvernig mestir hollingi vera á liðinu svona í þessu verkefni? Ég, mér fannst nú sérstaklega góð í fyrirháleik og mér var sóknileikurinn okkar rúlla ágætla í fyrirháleik segja rúlla vel í fyrirháleik heilt yfir varnarleikurinn mjög góður og þannig að ég myndi segja að hérna, við erum í gríðalegu framþróunar mínum að þið varnarlega sóknarlega þurfum við kannski aðeins að fara að vinna aðeins meira í okkar hlutum en svona heilt yfir þá er ég bara nokkuð sáttur og mér var stelpinn að vera að spila á hörku vörð og vera að leggja sig fram og hérna það, þú veist og það er ekkert að skamma menna við hýtningu skotum og hérna við bara hýttum ekki því miður í dag og fengum hérna sensa, víti hérna í loki sem voru mikilvæg sem við brennum af og svo 2-3 hérna frí skot en svona er þetta bara að hérna ef við hýttum ekki skotum að þá er það bara þannig en stelpunni lögðu sig fram og það er það sem við erum að byggja Æfingamót í Danmörku, en við skeikar næst að hérna svipaðar hópur eða Já, við gerum einhverjar breytingar og hérna við fáum einhverjar menn nýja inn það alveg ljóst við ætlum að skoða fleiri leikmenn og hérna svona heilt yfir að já, hérna þá erum við með ágætis hóp og við ætlum að gefa aðeins fleiri séns og sjá svona hvernig það eru en hérna við erum með vissan kjarna sem við höldum það er alveg ljóst